y del patio y eso. Yo estudiaba jazz así, directamente. Quería dedicarme a eso. Y me acuerdo que una vez yo tenía un profe de improvisación que se llamaba Rand Blake, en Boston. Y bueno, una vez en la casa, me acuerdo que yo les llevaba solos y cosas, y una vez me dijo, a ver, toca, dale, toca un poquito las cosas tuyas. Claro. Y a mí yo me moría de vergüenza. Y una vez que tuve paciencia y ganas de tocar, me dijo, la verdad es la primera vez que me decís algo que me emocione. Y bueno, yo lo cuento con una risa ahora, pero para mí fue una catástrofe. Yo me fui a casa llorando por dos meses. Actuó de manera inversa en vos, digamos. Sí, yo me no lo tomaste como un halago, sino... No, para nada, no era lo que yo quería. Yo me estudiaba todos los solos de Coltrane y todas esas cosas, quería hacer eso. Sí. Y bueno, estaba visto que no era. Y me llevó unos dos, tres meses así llorando, feo, me volví a casa con nieve. Y bueno, después lo fui asimilando eso, y la verdad que tenía razón. ¿Te pasó algo similar a lo que le pasó a Piazzolla con Nadia Boulanger y al Gato Barbieri con un director de cine brasileño, que ahora no me voy a acordar, allá por la década del 60 también? Entonces con Glover Hoxha. Exactamente, le dio a entender lo mismo. Viste, el Gato en esa época, en la década del 60 estaba en pleno también jazz, free jazz, sí, etcétera. Sí. Y este director de cine le dio a entender que tenía que como adentrarse en sus raíces, que eso le iba a dar una cuota. Escuché de el patio que suena. Algo distintivo, digamos, sí. en su música. Por eso cuando me contabas, digo, mira vos. Bueno, eso de Piazzolla me contaría, claro. Más o menos eso. Para sí, mí sí, fue un sí, sí. cachetazo. Yo ahora lo cuento feliz de la vida y gracias a Dios que fue, pero... Y bueno, a partir de ahí empecé a vomitar lo que me salía a mí. Uh-huh. Y entonces, claro que sale... Pero es raro, los jazzistas dicen que no es jazz, y los tangueros dicen que no es tango, y los clásicos dicen que no es clásico, y los populares dicen que es erudito, y los eruditos dicen que...